Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi añár bái Uki Mong. Aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 6 tarík, 5 mac, 2025. Aijja kessú Arkanor babote ar yar babote kessú ingilla Bangladecor babote yó duiyán paltiyóre ar ingilla kessú ar zeddúr fari eddúr military Rohingya koumore genocide gorédde ar ingilla mumkin goittó saádde inor babote yó hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Mog báiye Rohingyare nizor góror modé tákito noder ar becá-becí ingilla bazare sázare zaito noder, murar modé zaito noder. Yíanolla buli Rohingya ókkol becá-becí ferecani hálot modé asé. Ar ítara hána fina loiyóre, ar ítara ham horos gorá loiyóre, ar ítara nizor góror modé táka loiyóre, becá-becí ingilla mumkin ingilla ítarattún fura zindigi gorá foredde yíano dahá zar. Kintu Arkanor bútore Mog báiye Rohingyare bosobas goittó nodibó buli hoiyóre ingilla uggúa midiyaye ingilla kessú añárar hañsé riport goijjé. Aró ingilla becá-becí Mog báigir torfóttun beca diya Rohingya koumor uore hámla gorédde yíanolla buli kessú manúic Bormar modé tái nofariyóre Bangladecor modé nizor zan basaibólla buliyóre aizar goiddé yíanor modé kessú Rohingya ókkol becá-becí ingilla ferecani hálotor modé ítarattú báhana guzora foredde yíano dahá zar. Mog báiye óiya noóiya manúic dóri dóri ingilla farattú kessú manúic ingilla oinno oinno zagar modé duñrai didde. Ar ingilla kessú Mog báiye aziya ziyán niki ingilla samilar modé ingilla Bangladecottún ingilla 60 zon foijjonto manúic loizaiyóre ar ingilla Malaysia loizaibó buli hoiyóre but ekkán tuliyóre ekzonor fisé Borma thiañ 160 lak thiañ dóre ingilla thiañ ókkol uddárer. Kintu ítarare Malaysia aijjó but yían bair noó, kintu ítarare dabi dawa goijjé bondó gorí raikké. Ar ítarattú yían tákiyóre ítarattú thiañ ókkol kúledde. Íntun uggúa báiye samila hoóde zaga yíanottún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró ingilla becá-becí ziín niki ingilla Rohingya koumore becá-becí beca diyar hámla gorédde. Ar ingilla farar modé manúic ókkol tái nofari. Ar ingilla kemor bútore nizor femili solaibólla, nizor maa bafore solaibólla buliyóre ítara thiañre thiañ nosaiyóre, zanore zan nosai baade ítara bidecor modé zaiyóre sára loi zan basaibólla buliyóre Mog báigir andare kessú manúic ókkol Malaysia ókkol loizaibó hoódde yíano zanai giyé. Ar ítarare becá-becí thiañ foicá nodedde ói tákile ítarare suk baniyóre ingilla becá-becí maradára gorédde yíano uggúa báiye riport mutafek zanai giyé. Aró ingilla becá-becí ziín niki ingilla military hókumote 2017 salor modé beca diya Rohingyare genocide goríyóre Bangladecor modé ekkán fura zindigi refugee hísafe, yai refugee hísafe kemor bútore fura zindigi gorédde ítarare becá-becí military ingilla genocide coup gorónor zoriya manúic becá-becí maradára giyé. Ar ingilla kessú ingilla maincór goru, sóol, moóic, ingilla bañc, ar ingilla gas ókkol dóri dóriyóre ingilla militaryre diya foittó. Ei thaim íba asé ehón Mog báiye ingilla military miyolaingor hókum loiyóre, order loiyóre, Bormar zibá niki terrorist Mog báiye, ehón zibá niki thuemenaing asé, ítar manúic inore ingilla Rohingya ókkolottún gas uddúa bañc, goru, sóol, ar ingilla ítara bisi kini fare de ingilla sis bis ókkol Bangladecor modé wafes anedde, sósodori goríbolla buliyóre Mog báiye ókkole plan íba goijjé de, íntun uggúa farattún báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró ingilla becá-becí ehón ziín niki militaryye mumkin ar ingilla kessú ziín niki aikka forere beca diyar hámla goríbolla tarár torfóttun kucíc gorér. Ar ingilla zibá niki Prime Minister, Russiar Prime Ministere zibá niki Bormar miyolaingore, ar tui ingilla zibonor modé Arkan hoóde yíanore eri diyóre nuáic ar ínore forba nogoríc, eén hoiyóre hímmot diyé de, ítara Twitter account-or modé leikké. Yián ekkán becá-becí assús lage de mabola. Ar Russiaye bol diyé de, ar ingilla tottú fous ókkol lagedde ói tákile, sis bis lagedde ói tákile, añára toré modot gorim buli hoiyóre, zibá niki Arkanor bútore Mog uiththé, ítarare mariyóre, nizor Arkanor modé ódede tuáñrattú hókum gorá foribó eén hoiyóre zassé order diyé de yíano zanai giyé. Aró ingilla becá-becí ekkán plane-or modé Íngila kissú manúic ókkol hóti óiye. Ar hóti óiye de yían hoçé hoilé, ziyán néki Dubbai asé, Dubbaittún íngila Saudi Arobot zadde eçé, íngila pilin yían, íngila eksiden óiye buli hoiyóre, íngila tarár uggúa giya midiyar modé leikké de yíantun zana giyé. Kintu manúic hóti óiye de fañs zon. Ar gín zasé kissú zohóm háiye de, eén hoiyóre zasé leikké. Tóile becá-becí añárar ziín néki íngila military torfóttun Mog bagi loiyóre Rohingya koumor uore zulúm gorédde yíanolla buli, za boddac gorí nofarér. Becá-becí íngila kissú Busidongottún ziín néki manúic ókkol ehón Bangladecór mazé aizargói, ar mundhóttu aizargói de iínoré e Mog bagir torfóttu ítara saái saáiyoré berái dir. Ítara berái di di baade ítarattú thiañ foicá ókkol uddár de yíano zana giyé. Ar ítarar moksód óilde Rohingya ítara nizeré nizera oinno decór modé zaiyóre sára laibói. Tóile añára dec, mane decoré ki gorí faijjúm, kobza gorí faijjúm. Eén hoiyóre Mogor midiya ókkolé leikké de yíano zana giyé. Ar íngila Bangladecór rifuzi kemor bútore becá-becí íngila kissú manúic ókkolé hámla gorédde, kissúye maincé bálai gorér, ar kissúye oinno zonor mataáte soler, ar oinno zonor ham loiyóre, ar íngila areggúa báiyoré etek goríbolla bóliyoré ziíne néki hórkot ókkol gorór. Onorá tuáñrattú yó nizorá maa bóinain báiyain asé, kintu morotfuain hóde kemor bútore onorá zulúm gorá bondó gorí do, ettefakor sáte ham goródde ói tákile duniyar manúic kúci. Tuáñra tuáñra zodi íngila fózzatoré goríbolla muúmikká zodi zingila soór, íngila aróikka muúmikká tuáñrar uore yó Allatalaye nocóibou. Tétolla hoóidde báiyain, ziín néki tuáñra ham ókkol golíbolla soódde asó, onorá zoldittú zoldi ek báire ek bái etek gorá bondó goríba bóli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar íngila ziín néki uggúa Bangladecór íngila ziyán néki íngila neila asé, yíanor modé kintu ekkán bodhar asé, bodharottú kissú íngila Mog bagillái suru saman ókkol foóñsadde, ar íngila Bangladecór BGB dóra háiye, ar kintu ítara ziín néki íngila náppi, fiyañs, ar nun, ar zasé íngila dhoilla dhoilla sibzis ókkol, ítara ziín néki Bormár modé foóñsadde asé, uggúa Ruáingga fua ar kissú íngila Bangladeci miliyóre Mog bagillá bóliyoré suru saman ókkol, sibzis ókkol, hána ókkol foóñsadde yíano dahá giyé. Aró zibá néki Sultan Ahmod íte Mog bagi loiyóre gom asé dé yíanolla bóliyoré Mog bagittú thiañ hái baade, thiañ loi baade, íngila Bangladecóttun Mog bagi ókkolólla hána fina ókkol, háiddo ókkol íngila sur goríyoré Bangladecór kessú íngila cósodóri goré dé kessú manúic ókkol loiyóre wafes tarár eçé mal ókkol foóñsar dintún íngila kessú BGBr hotá hoibór ezazot asé dé íbaye uggúa dhoóñr midiyaré intarviu diyé dintún zanai giyé. Becá-becí ar kiyólla hoilé ehón ziín néki Teknaf, Nila, Waikkong, iín Mog iíne becá-becí ehón tará fablikor uore yó tará becá-becí íngila naforot gorér, tarár bicí baháduri ókkol dahár, ar ítara becá-becí ziín néki ham ókkol goittó sar, iínor modé becá-becí tará kessú thaimor modé fózzat goríbolla bóliyoré Bangladecór fablik ókkol loiyóre becá-becí muúmikká kucíc gorédde yíano zanai giyé. Zibá néki íngila NUGr dual Prime Minister asé, íbar torfóttun military kessú thaimor modé íngila hamottún lamai zaibólla bóliyoré, ar kessú thaimor modé military fúrai félaibolla bóliyoré, zibá néki NUGr president dual asé, íbar torfóttun military ókkolóre húciyari diyé dé yíano zanai giyé. Aró íngila Bormár modé miyó zibá néki hókumot asé, íba zodi íngila estafa diyóre íngila hamottú fori zargói dói tákile, ar uggúa ítarar torfóttu NUG dóa PDF e tará miliyóre Arkanor bútore hókumot goríbou hoódde yíano zanai giyé. Becá-becí ítarar torfóttu muúmikká zeddúr ham gorá forer, eddúr ham goríbolla bóliyoré becá-becí NUG e zibá néki Bormár hókumot miyolain asé, ítararé furafur dómki ókkol dedde yían zanai giyé. Kiyólla hoilé ítarattú becá-becí kessú thaimor modé military ókkolóre fúrai félai farer. Yíanolla bóli taráre húciyari diyé dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.